Достар, қайтадан шақырып жатыр бұл мені рулеткеге, мына құбыжық, алдында мен оны ұтқан болатынмын, бірақ оған жетпеген сияқты, ол мені тағы да шақырып жатыр. Сол себепті, достар, бүгін біз бакшот рулетті тағы да ойнайтын боламыз. Өйткен, достар, обновление шыққан болатын бұл ойынға. Хей, сәлем, достар, сен бірге мен Нұрлан қалам, ал, достар, дайынсыздар ма? Мен дайынмын. Айтқанымды, иә, ойында обновление шыққан болатын, енді ойын орысша тілде. Және сонымен қатар ойын Steam-ға шыққан болатын, алдында біз дейтін сайттан жазған болатынбыз, яғни сайттан сатып алған болатынбыз, мына жолы Steam-да шықты ойын. Кеттік, ал бастайық, достар, көп сөйлемей, лайктарыңызды басып жүріңіз, достар, егер де сіздер осы ойынды күткен болсаңыздар. Білмеймін, алдында сіздерге ұнапты осы ойын, енді мына жолдан ойтын шығар деген ойдамын. Кеттік, ал достар, ойында бірдеңелер өзгерді ме екен, қазір көреміз енді. Есікті басамыз, біз бұлардың барлығын білеміз. Так, музыка бәрі баяғыша, ештеңе өзгерген жоқ. Так, дайынсың ба, брат? О, нан түрі ешқандай өзгермеген. О, міне орысша, подпишите дейді. Давайте. Қызы екен, достар, орысша, қызы екен, орысша тұрғаны. Давайте өзіміздің атымызды жазып жүрейік ал. Оп, оп, энтер басамыз. Достар, неге жалпы қызық ойын осы, алдында маған ұнаған болатын дилер дейді, достар, мына жолы. Так, біреу үшін. Екеу холостой, біреу боевой. Ого. Давай, ал, кеттік, ал. Я выставляю патроны в случайном порядке, дейді. Ага. Давай. Так, достар, дробовик-то аламыз. Дробовик, дейді. Дилер пропустит ход, если вы выстрелите в себя холостым, дейді. Давайте, достар, өзімізге атып көреміз бе? Давайте, өзімізге атып көрейік, ал. Жолымыз болды. Енді бұл ойын, енді атамыз, достар, все болды. Давай, ал. Брат. Все, қалай екен ал. Отсайты сияқтымыз қоға, достар, чөті. Сестірмен отсайты сияқтымыз біз қаз бұны. Бірінші өреген қатты қиын емес. Ану да, ішінде жоғы. Дұрыс сат, дұрыс сат. Так, енді біздің... Так, үшеу үшін, екеу өтірік. Окей, окей, окей. Көрем сал. Они попадают в патроны. Ага. Давай, брат, давай. Не істеймін, сұстар, дилерге атамыз ба? Давай дилерге атайықшы, мына жолы. Менің ойымша атылу керек деп ойлаймын. Айттым ғой атылады деп. Все. Изи. Дилер. Не болды саған? Нұрлан побеждает, дейді. Орысша. Так, екінші уровень. Кеттік ал. Кім ай, инстаграмға жазып отырған? Видео түсіргенде жазбаңдаршы маған ешкім. Давай-ка сделаем поинтереснее деймін. Айт, оқып үлгермей қалдым. Так, предмет каждому, дейді. Ага. Больше предметов перед каждым раундом. Давайте лайк. Ошейник. Ошейник. Ошейник деп пом, яғни. Нал дейді, нет соны? Қолға байлап сайтында нал дейді. Наручники. Так, біреу үшін, біреу өтірік. Мұндай моментте, достар, атқан дұрыс негізі. Давайте бетек оның қолын байлап сайық. О! Қалай екен ал. Егір таталам мен. Знаешь, мен оны атам қазір. Давай! Бірақ енді екінші қотым босқа кететін болады, өйткені ішінде ештеңе жоқ қой. Сол себепті мен қазір өзіме атамын. Ішінде ештеңе жоқ. Давай. Болды. Бірақ бір хп-сын кетірдік әйтеуірі. Жақсы болды ғой. Кеттік ал. Предмет. Қандай предмет ал? О, сода. Так, ну не. Гот дейді ме, айт. Темекі. О, темекі. Значит, біз хп-мызды көтере аламыз. 2-2, нормально. 2-2. Екеу үшін, екеу өтірік. Жолымыз болу керек негізі. Не істейміз, достар? Давайте бетек. Қолым байлап сайықта. Тағы да қолым байлап сайық ал. Бүкіл предметтерді қолданып сайық. Өйткені предметтер бізге онысы да беріп тұрады. Сол себепті атам соған. Давай! Ух, атылмады. Жақсы, бізде тағы да бір попытка бар. Так, мына жолы жолымыз болатын шығар деген ойдам. Мына жолы, давай. Атылу керек мына жолы. Ух, атылды. Бум! Дилер, чё там? Чё там, дилер? Чё там? Қиын ба кем мен? Жақсы ойнайын ба кем мен? Жақсы ойнайын ба мен? Мә, анада қарада екі пышақ бар екен ғой анада. Мә, қара достар, анау дұрыс емесін істеп жіберді. Ай-ай-ай-ай-ай. Ішінде жоқ қой да, все, бітті қой да? Я, бітті, я. Так, давайте предмет аламыз. О-хо-хо! Ебой, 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 ебой. Бұл жақсы, бұл жақсы. Боевой қаласты дейді. Аха, окей. Давай, ал. Чё там, дилер? Не сім, сустар. Бетек, давайте лупамен қарап алайық та онда. Давайте, дұрыстап, мен өте қарап алған дұрыс сияқты.
Так, өтірі екен. Так, өтірі екен. Окей, өтірік болса, онда өзімізге ата салайық онда. Давайте, өзімізге ата салайық. Аха. Так, сонда. Так, келесі шын, да? Қателеспесем, келесі шын ғо. Ішінде вообще оқ бар ма? Давай, ата салайық шымейлі. А, наруши кигізіп тау керек, негізі. О-хо-хо! Все, дилер сенде, бір хп қалды, менде еще темек бар. А, ода хы темек бар екен ғой. Мә, мен біліп сатты, ну. Кә, темек шегет ану. Бәсе, біліп едім, на, черт, сөйтет, ну. Сөйтет, ну, отылуа түсет, ну. Екі хп қалдыр болды. Ұлпа мен қарайынды батыр еще. Е, ма, пышақты қолданыт, қаз қарандар, достары. Өзіне тат. Бәсе. Тұ, содан кейін қаз маған атат енді қаз пышақпен. А, жоқ, достар. Ё-байо, бол, достар, мен екі хапым кетті ғой, короче, бір сізбен. Давай, давай. Бә, өлдім ғой мен. Ё-майо. Так, достар, маған телефон соғы ғатыр, кәт осы тұтандаш, 5 минутқа. Так, тұқтан, тұқтандар. О-о-о. Э, тағы атайын отыр ма? Қуа ма? Қалай? Болды, өлдім мен. Өлдім мен. Қалай өліп қалдым мен? Ұтып қатқан сияқты едім, білейін, ұтылып қалдым мен. Повезло, что у тебя разряд остался, дейді. Поднимайся, Нұрлан, все еще ночь впереди, дейді. Еще вся ночь впереди. Жақсы, жақсы, ұстар, қазір кег аламыз, ұстар, уайымдамаңыздар, қазір кег аламыз. С возвращением, дейді. Ұстар, жалғастырып жатырмыз, екінші өрене тоқтап қалдық біз. Кеттік, отайық мына жолы. Опа, так, наручники, лупа. Нормально, нормальный состав. Так, төрт хападан. Угу. Так, мынандай вариант болса, біз ату керек біз мінаймыша. Бетеміз, наручник қолына байлат қысық байамызда. Бізде екі шанс болады атуға. Кеттік ал, атай оған. Елі. Если атылмаса да, атылмаса да, оо, все, болды. Наручниктің арқасында біз тағы да бір рет аталамыз енді. Кеттік ал. Дилер, пока. О, үш хп қалды туда. Нормально. Че там, түрін бұзылып кетті о. Тағы да предметтер келді бізге. Так, опять наручники, лупа. О, лупа екі рет бізде. Күшті, екі де екі. Нормально, боевой екі. Екеу холостой. Давай. Давай, тұстар, бір лупаны қолдана салайық та онда. Мен өмші дұрыс деп ойлаймын, осы қолданған. Так. О, шын, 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 шын. Шын болса, онда просто аталсайықшы. Кеттік ал. На! Че там? Блин, маған пышақ бермейді тұрды, достар. Пышақ пен атқанда, екі хыпысы кететін етті оның. Ана, темекін юзы деп отыр. Базар жоқ. Хыпысын тағы көтер олды. Ана, атқаным, достар, бесполезны олды онда. Мә, енді ол қарайды қазір. Очень любопытно, дейді. А, жоқ! Жоқ. Жоқ, ішінде болып тұр ғой. Екі хапам минус болды менім. Ай, ё-май. Болмады, но. Эх. Ана да просто пышақ түсіп тұр, анаға маған неге пышақ түспейді? Жақсы, достар. Бітеміз қазір. Так, лупаны қолданамыз. Көріп аламыз. Так, ішінде жоқ екен, окей, жақсы. Окей, түсіндім, ішінде жоқ. Так, өзімізге атамыз онда. Аха. Так, енді бетеміз, достар. Енді наручник наручник кигізейік оған. Ішінде екі оқ болды ғой да? Тағы да бар ғой да екі оқ. Так, мен дәрі дұрыс қарамадым, достар. Қанша болды? О, жоқ. О, жоқ. А, бітіп қалды ма не? А, блин, достар. О, қуам мен, достар. Е, мамен шайып кеттім, достар. Ішінде қанша патрон бар екен? Үште екі, окей, все, бұл нормально. Үште екі, мы да сақтап отыр керек, осыны үште екі кем, мен ұмытып кете беремін қайта-қайта. Так, үште екі болса. Да, мен дробовикті басып қойдым, достар, случайнан қалай қойып тұрса болады қайтан. О, атамыз онда, мейлі, кеттік ал. Білем, басып қойдым бекер. Білем, пышақпен атқым келді негізі. Просто ана басып қойдым дробовикті, басып қойғаннан кейін уже болды, қоя алмайсың. Тука, мен екі хпымды кетіреді анау, қазір пышақ пышка ішінде болады, көрде тұрыңдар. Өзіне атады бірінші ол. Потом маған атады қазір. Что-то к нему пытта, ой, не о моя. Лишь хп рассовал-то на узне. Так, давай.
Атылшы. А, атылмады. Болды, өлдім мен, достар. Болды, өлдім мен, достар. Ай, ё-майо. Бана қателіктің кесінен өлдім мен. Все, давай, Нұрлан. Давай, Нұрлан. Все, болды, өлдім мен. Не бітті, ё-майо, мен алдында жақсы мететтім ба бұл ойында? Неге мен жолым болмай отыр мына жолы? Так, пышақ, достар. Қайтадан ойнаватым, достар, екінші раундта. Мына жолы жолым болсыншы, ё-майо. Так, ага, окей. Бірде бір, нормально, нормально. Бірде бір болса, онда бітеміз қазір біз. Так, бірде бір болса, онда біз наручник кигізем соған. Наручник киіп ал. И саған қазір біз... Так, пышақ пиратамыз ба, достар? Давайте рисковать дейік. Атылу керек мен ойымша. Атылады деген ойдамын. Кеттік ал. Жоқ! Жақсы, екінші рет қолданғанда атықым келді негізі мен. Бірақ жақсы, өзімнің жүрегіме сенбей қалдым, достармен. Жо, ЕХП-сын кетіріп сайтындай мүмкіндікте болдым ғой мен. Болмады бұл. Еше бүкіл предметтерімді қолданып тұрсадым. Жақсы. Бұл болмады конкретно. Конкретно бұл болмады. Пышақ бар, жақсы. Ше, аман емес. Біле, темекі жоқ, достар. ХП-мді қазір кетірсе мен вообще дым істей алмай қалам. Так, 2-2 нормально. 2-2. Санап отырайықшы, достар. 2-2 болса. Так, 2-2 болса, онда біз жалпы. Давайте ходты өткізіп көрейікші мен ойымша. Давайте көрейік ал. Ход тут кускурик. О. Все, болда. Все, сталдын дилер. Сталдын дилер. Болда. Енді точно атылу керек. Давай. Дилер, сталдын сен. Бой. 2 хп-са, 1 хп алып болды. Нормально, жолымыз болып кетті, достар. Жолымыз болып кетті. Ал, 1 хп минисисін ал. Сындырат ол. Палеу мен хп-мді кетірет ол. Өйткен мүмкін емес қазір. О-хо-хо! Болды мен. 2 хп-м кетті ол, короче, менің. Давай, ат мені. Ат, давай! Емайна, нанда баш сап тұр кәдімгідей. Бірақ қазір біз отамыз, достар. Ойламаңыздар, отпаймыз деп. Отамыз, қазір отамыз біз. Біздің жолымыз болады қазір. О-о-о! Лупа веріндеші маған, пожалуйста. Болды ғой, дилер, өлдің ғой сен. Болды ғой, дилер. Шанс жоқ сенде, болды. Қазір мен... Болды, дилер, өлдің сен. Шанс жоқ сенде, болды. Мен қазір лупа қолданам онда. Қарандар. Жоқ, өтірек кем бұл. Так, өтірек. Бітеміз, өзімізге атамыз бірінші. Сосын оған атамыз. И болды, өлет ол. И еще мен қазір ашайник қолданам ма? Мен до конца ойнаймын. Ойлама мен саған шанс береді деп, мен шанс бермеймін. Болды ғой, дилер. Өлдің ғой сен. Все, болды. Қош бол. Мәсаған керек, достар. Все, достар. Ал енді үшінші раунд, достар. Ал енді серьезно ойнайық, енді үшінші раундта қиын болады. Нұрлан побеждает. Нормально, нормально. Үшінші раунд. Соңғы раунд ал. Отайықшы, мы наконец начинаем последнюю дуэль. Больше никаких дефибрилляторов, никаких переливаний крови. Лишь ты, я и в последнем танце на грани жизни и смерти. Ох! Неге жалпы дым өзгермеген, достар, ойында бұрынғыша, негізі. Мен ойласам, обновление да бір трейлер қосқан бар деп. Ну, жақсы іште етпес, жалпы, тағы да ойнауға қарсы емеспін бұл ойында. Көрейік ал, не өзгергенін. Давай. Предмет каждому, дейді. 4 предмета каждому. О! Темекі. Сода қатты керек емес негізі, бірақ арасында ода құтқарып қалуы мүмкін. Жақсы, 2 темек бар. Бұда жақсы, достар, біз значит хп-мызды. Так, біреу үшін, екеу өтірік. Так, шанс өзіміз қатып көреміз бе, достар? А, давайте бітек соданы қолданайық онда. Давай. Сода қолданылу керек деп ойлаймын. Так, все. Так, өтірік кетті. А, енді бітеміз, достар. Енді давайте наручникті қолданайық та. Екі рет аталамыз енді оны біз. Ішінде жалпы бір оқ бар да, мен қателеспесем. Опа. А, жоқ, ішінде бір оқ болса, неге мен наручник кигіздім оған? Қуам мен. Ішінде наручник болса, ішінде бір оқ болса, қуам мен. Мен қуам да. Неге наручник кигіздім мен? Ішінде жоқ па, лен оқ, қуам мен. Екі қот неге жасадым мен? Жақсы, ішінде етпес, нормально, достар. Қателесеміз арасында адам болғасын. Лупа, ашайник. Так, ашайник дей беремін, неге наручник дейді мен? Қуам мен. Все, ал, кеттік ал.
Так, 3 4 4 4 4 4 достар 4 4 жаттай берейік мыйда 4 4 4 4 болса біз бітеміз сонда. Давайте бірінші содан қолдан жүрек шына всякий случай. Пожалуйста. О, все, нормально, өтірігі кетті. Негізі келесі шын болу керек мен ойымша. Давайте лупаны қолданбай тұрайық онда әзірше. Мен ойымша ішінде шыны болу керек мен ойымша. Кеттік а. Дилерге атамыз. Давай. О-хо-хо. Нормально. Так, енді бітеміз. Давайте лупамен көреміз па енді. Пофиг, тағы да бір рет атжүрек көрейік ал. Смелость. Рисковать тик. Жоқ, бәсе білмедім ішінде жоқ екен. Мен өлтіріп тұрған мүмкін достар, кез келген уақытта мынау, өйткені ода қарындаш қаншама предметтер бар. Ананың бәрін қолданса маған қиын болады қазір. О, болды, мен өлтірейін деп тұр ғой конкретно анау қазір. Давай, давай, давай. Мана жол болайын деп тұр мына жолда. Ебой. Ебой, дилер рахмет. Дилер сен қуасың ба? Қай енді мені атату. Қазір енді мені атату. Давай, көріп ал. Пожалуйста, ішінде болмасыншы. Ой, қазір ана пышақты қолданатты, мен 2 хп-мді кетіреді. Айттым ғой, бәсе. Эх, дилер, дилер. Не істеп тұрсың сен? Маған шанс берші, мен отайыншы мына ойында. Ай, бермейді ғой шанс дейді. Жақсы. Так, жалпы пышақты қолданған кезде уже білесің ғой, ішінде. Либо не уотер, достар. Да, да. Алматыда бір дыбыстар шығып жатыр далада. Тәбетек, давай темекін қолданайық. Шанс бар бізде достар атыграт істеуге. Так, көрейік ал. О, шын. Шын, шын, шын. Шын болса атасайық онда бір ступа. Кет бар дейлер. Қалай екен ал дейлер. Болды. 2 хп-сы қалды бұның. Болды енді жындану керек ол. Готов дейді. Готов. Дайынмын. Ал. Финал, достар. Біз ұтатын сияқтымыз, достар. Бізде 5 хп бар. Или мында. Давай, атылшы. О, атылмады. Ишак бас. Так, біз бітеміз сонда. О! Так, аруж. О, лупа! Чет ұтатын сияқтым, достар, мен. Қараш, қаншама тимей көр менде. Ұтатын сияқты болып тұрмын, мен чет. Сестім сондай бірдеңі. Так, 3-2, 3-2, нормально, 3-2 болса, нормально. Бірақ менде пышақ жоқ бір жаманы. Так, бетек онда біз. Лупаны қолданайық. Давай. О-хо-хо, бар екен, бар екен. Давай, ашайникті қолдан жүрейік онда. Ишінде 2 рет түссе ғой, пожалуйста. 2 рет подряд түссе, мен отам. Давай, дилер. О-о-о, ажа, ұттым ба? Тағы бір хапасы болу керек қой. А, мында бір хп. Все, мод тұрдың ба уже? Ема, оңай болды достар бұл. Үшінші раундты мен всегда ұтамын, білмеймін неге екенін. Жақсы. Так, ашамыз. О! Эх, мына ақша артық болмайды маған. Болды ма? Достар, ұттадық. Лайк бас үшіндер осы үшін. Қанша таптық кен қазір? Сұра 60 000 доллар шығарды. Примерно сондай табады бұл ойында. Поздравляем, Нұрлан! Сделано выстрелов 22. 62295 айттым ғой. Все, нажмите любую кнопку, чтобы выйти дейді. Басайық ал. Любую кнопку. Бастым ал, пробелді бастым ал. Все, достар. Открытый режим. Все или ничего дейді. А, айтпақшы я осы жаңа режимді ойнап көру керек, достар. Давайте бітейік, достар, онда. Бұл видеоға 2000 лайк жинап тұрсаңдар, жақсы 2000 емес, 2000 дейтін аз. Давайте 3000 лайк жинап тұрсақ бұл видеоға. И мен дейтін банағы келесі режимді өнетін болам. Яғни, как көрсетіңіздерге не режим екенін. Бұл режим, хардкорный режим. Қиынырақ болады. Вау, вау, вау. Нағырандар, мені өзгеріп кетті. На таблеткін алсақ, короче, хардкорный режим ашылады. Бірақ біз оны келесі видеода ойнайтын боламыз. Так что давайте, достар, 3000 лайк жинапсаңдар, и біз хардкорный режимді атсатын боламыз бағанағы құбыжықпен. Давайте, онда келесі видеода кездесеміз. Сіздермен бірге онырлан қалам. Келесі үзгенше, сау болыңдар.